sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 9th Infantry Division Philippine Army nagsisilibrar ngunyan kan ika-19 founding anniversary. Mga senior citizens sa Barangay Penafrancia, Siyudad kang Naga, pabor na pabor sa amay na pagboto. 4 na persona arestado sa anti-drug operation sa Barangay Balata, Siyudad kang Naga. Mga opisyal kang DOH Bicol nagpabakuna kontra trangkaso, kaibahan ang mga senior citizens sa Masbate. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. 9th Infantry Division Philippine Army, 19 taon nang nagtatabang sa mga Bicolano. Ngunya man ang bulan, pinagsisilibrar ang sa idang founding anniversary. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Ngunya dal daw pinagsisilibrar ang ika-19 founding anniversary kang 9th Infantry Division Philippine Army. Presente sinda Police Brigadier General West Raimundo Ubingke, mga opisyal kang Philippine Coast Guard, DPWH, Multi-Sectoral Advisory Board as iniba pang stakeholders sa pagsilibrar kang ika-19 founding anniversary kang 9th Infantry Division Philippine Army. Sa nakalihis na 19 taon, dakula na subot ang nabago sa liderato kang 9th Infantry Division Philippine Army. Bako lang sa mga bagong pasilidad sa loob kang kampo, kundi sa padagos sa kampanya kontra sa armadong grupo. Ngunya na taon nakapagrehistro na subot ng 50 yung enkwentro ang militar kontra sa mga rebelde. Actually sir, sa ngayong taon pa lang sir, nagkaroon na po tayo ng 58 na government-initiated encounter dito sa Bicol. So mataas po ito kumpara sa mga nakalipas na taon. Kumbaga ang implication po nito ay humihina na ng humihina yung ating mga kalaban dahil tuloy-tuloy ang ating combat operation at yung ating mga kalaban ay napipilitang tumakbo ng tumakbo, napupunta sila doon sa mga lugar na hindi nila masyadong kontrolado at naire-report sila ng ating mga kababayan na namulat na doon sa maling ginagawa o maling ideolohiya na dulot ng communist terrorist group. Sa bilang ka mga nagsuko na rebelde sa Kabikolan, aabot naman subot sa 1,208 na nagsuko. Kabali na si mga nag-withdraw nin suporta sa kilusan. Sa ngayon sir, meron na po tayong 1,208 na nagsuko. Kasama na po doon yung nag-withdraw ng support doon sa kabila. Sa 1,208 po na iyon ay 125 po ang mula sa armadong grupo ng NPA at karamihan po yung kanilang mga supporters at sympathizers na po. Ang 9th Infantry Division Philippine Army na nakakasakop sa bilog na Kabikolan ay may 2 infantry brigade, 9 na infantry batalyon na nakawarak sa manlain-lain na parte kang reyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ipinahiling man kang mga soldados ang sa indang kakayanan sa paggamit kang sa indang mga armas asin pagsakyada sa kampukan mga kalaban. Nagbubuelta si Melvin Machado. Parte kang programa kasubagong aga sa 9th Infantry Division Philippine Army ang pagpapahiling kang kakayahan kang lambang soldados asin ang sa indang armas pon sa long firearms, short firearms, sundang, arnis, kutsilyo, asin martial arts. Pinagdemonstrar man kasubago ka mga soldados kang 9th Infantry Division Philippine Army ang pasunod-sunod ng sistema sa pagsakyada sa kuta kang kalaban. Pinoon sa pagpapatrolya, pagradyo o pag-abot sa headquarter, paggamit ka mga kanyon, hasta sa pagsakyada. Maski ang pagtabang sa komunidad kung saan nangyaring enkwentro o bakbakan ng ipinahiling man sa mga bisita asin sa mga nagdaralan. Mientras tato lagi maugmama ng mga estudyante asin publiko na nagdalan kan aktibidad, kan tugutan sila makapagparitrato sa mga military assets na yaon nakadisplay sa laog kang kampo. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Matapos ang matrayumpong kadiwa sa NIA kanakalihis na semana kung saan mga Irrigators Association sa Camarines Sur ang nag-display asin nagpabakal kan sa indang mga produkto. Sa aga mga Irrigators Association naman, hali sa manlain-lain na probinsya kan rehiyon ang mapartisipar sa Regional Kadiwa sa National Irrigation Administration, nagigibuhon sa Panganiban Drive, Syudad ni Naga. Pinaglalaoman na magiging bisita sa aktibidad ang mga haralangkaw na opisyal ka nasabing ahensya. Sa iba pang bareta,
Kaibahan kan mga senior citizens sa probinsya kan Masbate na nagpabakuna kontra sa trangkaso sinda Dr. Monray Isaiah Mansilla, Head kan Communicable Disease Prevention and Control Cluster, asin si Ms. Salvacion Tumlod, Health Promotion and Communication Cluster. Pati na ang mga representante kan Sangguniang Panlalawigan asin Philippine Information Agency kan nasabing probinsya. Ang nasabing aktibidad inapod nindang diabetes, kayang i-beat this na pinagibo sa Dimasalang Masbate. Ang pagbabakuna laban sa trangkaso ang pinagigibo kada taon para makalikay sa nasabing helang o pagkagadan. Sa iba pang issue, mayo pang nare-receiving report ang OCD Bicol sa posibleng danyo sa probinsya kan Masbate matapos ang 4.8 na linog na namatay ang pasado alas 5:30 kan subagong aga. Kabali sa mga nakamati nin linog ang mga lugar kang San Fernando, Milagros, Syudad kan Legazpi, Palanas sa Masbate, asin Erosin sa Sorsogon. Sa pagbabalik kang news break, 4 na persona arestado sa drug bypass operation sa Barangay Balatas, Syudad ning Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, news break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga senior citizens kan Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga, pabor na pabor sa early hours voting kan Comelec Ngunyan na barangay asin SK election. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Mayo lamang kontra sa lakdang kang Commission on Election ang sektor kang senior citizen sa siyudad kang Naga na ipasunod sa eleksyon sa barangay ang amay na pagpapaboto sa mga ini kaibahan ng PWD asin mga bados. Ang siyudad ni Naga ang kabali sa pilot area para sa early hours voting na mapon sa oras na alas 5 nin aga hasta alas 7 nin pagkaaga. Kabali sa nagpabor digdi sinda Nanay Francia Celos asin Aida Tural. Ang paghandal sa ni Nanay Francia kung yao naman daw daa sa eskwelahan ng mga maestra para magpaboto. Sa mga okay yan kasi gusto namin maaga kami makakarapos. Dahil na kami makikipagsiksikan, yun, saka bako pa mainit, yun ang ano namin, magayon yun. Kaya lang iba namin ko ang mga teacher niya o naman yan. Binsido ako kaya naroon sa mga senior citizen, dapat gusto nga amay. Oo. Ang anong amay man makakuyan. Ako nugto na, pisilo na, maray. Sorokso ka na yan, ako yan. Susog kay Mr. Jimmy Rableando, pamayo kang office sobre Senior Citizens Affairs sa Naga. Mismo si Atty. Mike Julia kang Comelec Naga ang nag-atindir sa saydang meeting asin ipinaliwanag ang mapadapit sa amin na pagpapaboto kan mga senior citizen, PWD asin bados. Kan pag meeting mi katusong simana, nagduman mismo si Atty. Julia. Siya mismo ang disseminate kan early hour voting. Dakulang ginawa yan sa kuntabang sa mga senior citizens. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, higot subuot ang pakipagkoordinar kang 9th Infantry Division of Philippine Army sa Commission on Election asin PNP para masiguro ang matuninong na eleksyon ngunya na katapusan kan Oktubre. Susog kay Major Frank Roldan, Chief kan Division of Public Affairs kang Philippine Army, pinagsugo naman subuot sa gabos na batalyon na aktibong makipag-olay sa ibang ahensya kan gobyerno para mapaghandaan ang eleksyon sa barangay. Sa ngayon po, tuloy-tuloy po yung ating pakikipag-ugnayan sa mga partners natin na agency, kagaya na lang po ng Comelec at ng PNP. In fact, kung makikita nyo po doon sa ating mga press releases na nakalipas, tuloy-tuloy po ang ating mga efforts dahil pinag-utos na rin po natin sa ating mga batalyon na aktibong makipag-ugnayan doon sa ating mga partner. Nang sa ganon ay mapaghandaan ng maigi yung darating na halalan at magkaroon tayo ng maayos at payapa na eleksyon. Sa police report, laborer, e-trike driver, barbero as in construction worker. Ang trabaho kan 4 na suspect na naaresto kan City Drug Enforcement Unit sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kasubagong alauna nin hapon sa Zone 3 Barangay Balata, Syudad ni Naga. Sarong sa Shenin subuot shabu na nagkakantidad 5,000 pesos ang nabakal kan mga otoridad gamit ang budol money. Sa body search na pinagibo sa sarong suspect, nakuahan pa ininin 8 sachet nin pinagtutubudang illegal na droga, wallet, digital weighing scale asin iba pang drug paraphernalia. Uminabot sa 5 gramo nin shabu ang na-recover na nagkakantidad 34,000 pesos. Ang 4 na suspect ang yaon ngunyan sa Custodia kan Police Station No. 6. Sa iba pang police report, siyam na persona ang inaresto kan mga otoridad sa probinsya kan Masbate matapos sakyadahon ang subot drug den sa barangay Pating kan nasabing syudad kan Sumanggi. 10 gramo nin shabu ang na-recover kan mga otoridad na nagkakantidad nin 68,544 pesos. Ang mga personang pinag-aresto ang yaon ng unyan sa Custodia kan Masbate Police Station. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samayang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.